Lefunga RD block ni bisingo khopjak Obicharan amchaio. Haino hai ICDS center ni Monjo Debbarma school thik mote khulokya, hatio waisa waini se khulogo. Aboni bagwi amchaini rwngswrwngwi tongnai cherairokbo haino kaham khe rwngswrwngwi manya hinwi saka o amchaini no khoroksa takhuk. O school o khorokdok eba khoroksni rwngswrwngnai tongo hinwi bo saka. Tabuk naithai kwlaio, authorities rok cherwi naimani yagulo tamo yapri seno. Je tini tamni bagwi school bondo? Tamni bagwi? To tamni bagwi bondo, khulya tong hwnwi sanai, borok se khuluk paiya. Emne khe sob somoi da bondo na tini simung da? Hapta o ekbar, duibar khulugo, bondo mang bisi. Bondo mang bisi. Emne cherai rokno porasona khe bahai? Porasona to thimo tebo borok phwrwngma bo kwrwi. Bondo mang sijak borok bahai khe. Oro nini cherai bo pori? Obo pori tongo. Oh, obo pori tongo. Chamung nwngmung khe bahai, porasona bahai tabuk jora twi? Tabuk jora twi thimo tebo borok phwrwngma kwrwi. Thimo tebo satro rok bo hailiya. Borok se bondo mang khe phirok rok thango. Thimo tebo khulukya khe ba bondo mang khe sob somoi hailiya ta chwrai rok ba. O parani mung? Obicharan. Obicharan. O je oro o madam ni mung? Monju Debbarma. Monju Debbarma. Nini mung? Rabindra. Rabindra Debbarma. Bwswk rok sichu rok tong, bwswk rok cherai rok oro porasona khai tong? Soi jon, sat jon rok na. Sat jon. Hambai.